Mid day meal workers singi khusumal nongda lupa kuntragong doi oiribasi hengatnaba assembly mifamna warip lobiu natabadi chak thongba lepagi khongjang changsilagani haina mid day meal workers union manipurna lengakta taksilakli BT Rota leiba Irawat Babanda mid day meal workers union manipur gi thongmi singna sarukya duna pangthokpa paugi mifamda union asigi thongmi singna hai manipur gi mid day meal workers singi thagi khusumal asi lupa lising amakhakta pibagi mathakta Chahi amagi manungda tara khak khusumal sari thagi khusumal asi nongmagi oina pathokpada lupa kuntraga humdoi romtani haujikti lupa kuntra humdoi asina matau karamna imung pugadori bano masidi school faubal lakpagi gari atongmal fauba kona de mid day meal workers singna tawriba thabak thorom sing asi aduki matik yami maramaduna mid day meal workers sing asi lengangna employee amoina sakhangbiu loinana thagi khusumal hangat piyo amadi pithoktana leiba khusumal sing athoba matamna pithokpiu haiba wafam sing asi lengangna thabak ta onthoraktrabadi chak thongba lepagi khongjang changselagani haina phongdorakhi Primary school amasung adet school gi mairoi singbo laik tamningai manungda chak chara ama pizaduna masa phanaba school changnai na kana bai damakta da hapani adubu ha amada mil worker sing na phangni ba tolok sel singa mani nongma da pathok pada lupa kuntraum doi khatang phangi mase akhoi da imung pu bangam jade atopa state sing akhoi ga humine ra atopa state sing da di tha amada lupa lising tara da gina tara manga phau yore makhoi di madu adu maktasu makhoidi yamande haidana dimal amuksu tawri masidai da akhoi state assembly warep sida akhoi gi tolop se henkat hanbiu haiba warep ase lobi jagadi makha ta ba kan ba khongjang changsan jagani tha amadane lising ama khatang phangbase nongmadadi lupa kuntraum doi khatane ba hajik sida lupa kuntraum doi da nongmo bu karamba kanana khusuman oinarige ado si athuba matamda pithok sisu pithok bide athuba matamda pithok piu nammaga su thambire kitang phangbasida aduga athuba matamda su henkal hanbiu si kaigumba henkata taragadi athuba matamda koi chak thongba lepagi khongjang changjilagani dei chak thongba lepingai sida atopa ku hapaga thongbasu mamangda yam yawgreba atopa thonghanbasu ado hantakisidi thonghanbasu yaroi aduga koi athubada lepjaragani